Ami ta kere djis bai radio, duna un par di palabra bunita, palabranan grandi, palabranan moderno, den un lezing, den un media, como ta yam'e, un rueda di prensa, y sin delibera, wak informa, yega duna un participacion ta un cos. Sinta na mesa, delibera, busca solucion, busca pa sikiera por splica, tende nos ta ban, nos ta bayendo woki na links, pero nos ke bolter bay rechts, pero ora nos bay rechts, kico ta pasa cu bosnan cu ta na links tur e tempo? Den e caso aki, nos ta bezig cu hopi barco crucero, si nos ta bay na menos barco crucero, kico ta bay pasa cu tur e hendenan cu ta ganando nan pan di cada dia pa sostene nan mes, nan famia, nan muchanan aki na Boneiru? Nan mester sa toch? Simplemente tuma un decision cu nos ta bay otro banda of bay haci tal y tal cos. Anto no tin un solucion of sikiera un laga mi yam'e na na horizonte un bista di kico e personanan cu ta wordo toca mesora den e gremio aki. Si nan no tin e bista na horizonte, bo no por verwacht cu nan ta sinta pia cruza, man cruza, ketu sinta warda mira kico ta pasa. Pasobra pa nan e ta un menasa. Den e kaso aki nos por a skucha, nos no ta te presente pero a skucha si e argumentonan i e loke ku mas a molestiá e taksistanan ta e echo ku señor Adnan Santa ta indiká riba e overtourism ku e no ta eens kuné. Wak, señor Adnan Hassan tin su opinion, e mag tin su opinion. Nos ta bibando riba un pais òf riba un isla demokrátiko, nos kada un ku ta biba aki riba nan tin e derecho di tin su propio opinion. Echo si ta ku ora bo tin un opinion bo mester por vosifer'é, responsabilis'é, argument'é pa e otro banda ku no tin e mesun opinion ku bo por komprondé bo mas mihó. Awor den un kaso di e kaso spesífiko di e taksistanan akinan, nan ta skuchando ratu ku tin mas opinion i nan tambe tin nan propio opinion pero no ta skuchando nan parti. I ta bezig ta enfocando hopi riba cierto opinion di un grupito, anto no ta bin tampoco riba mesa con si ta bay atende den e opinion diferente ey cu beneficionan eventualmente di e grupo di, laga mi yama asina e ta de taxistanan aki den e caso aki.